Nesaf, ond ni bron y colli llais, felly os byddai yn fyrach na'r arfer, dyna reswm. Mae Betty Williams yn falch y bod yn diolch yn byr, achos mae'n diwedd yn wrthio blaen. Ond, a byddai goblin o anwy. Ond beth sydd yn nodedig bod ni yma heddiw, wrth gwrs, i diolch i wirfoddolwyr, fod ni yma yn Mhlas Glyn-y-Weddw. Os ar ddiwedd y dydd, fysa'r plas yma ddim yn sefyll heblaw am wirfoddolwyr. Ac mae yna ddegau o bobl wedi bod yn gyfrifol am ddod â'r plas yma nôl i'r hen ogoniant fel da ni'n gweld rwan. A mae yna waith yn ymlaen yn y gerddi o hyd ac o hyd, mae yna rhywbeth yn digwydd yma. A mae pobl o bob oedran yn cymryd diddordeb manwl yn yr hyn sy'n digwydd yma ym Mhlas Glyn-y-Weddw. Felly, mae o'n addas iawn dybiwn ni. Mae yma heddiw, da ni'n cael y te i gofnodi mewn o decan mewn gwirionedd y gwaith da sy'n cael ei wneud gan nifer fawr ohonoch chi a'r cyrff da chi'n gynrychioli. Dwi bore yma wedi bod yn wirfoddoli. Dwi sy'n gwarchod bywyddes Annie Wyn. A mae Annie Wyn yn gofio'r iawn rhyw a mae'n dipyn o waith i gwarchod hi. Ac o'n i'n reit falch o'n neidio fewn i siwt a glio iawn. Mae'n bedro gofod hwn, os mae'n rhaid glio yn dal wrthi yn trio dal ffedresw o fechan ac yn mwynhau, dwi'n eitha siŵr o hynny. O wydda chi, un peth sydd wedi digwydd, mae'n debyg yn yr 20 mlynedd diwethaf yma, ydy mae yna ryw ysglydiad mawr wedi digwydd yn y ffordd mae gwasanaethau cael i'w rhannu a'i cyflwyno i bobl. Ac wrth hynny, beth dwi'n meddwl ydy, 20 mlynedd yn ôl, neu 20 mlynedd yn ôl, y geiriau mawr, y gofal yn y gymuned. A beth oedd rhywun olygu mewn gwirionedd bod y trydydd sector wirfoddol yn mynd i ddod i fewn a cyflenwi rhai gwasanaethau cyn hynny oedd yn gwasanaethau creiddiol i gyrff eraill, boed yn llywodraeth leol neu ganolog. Ac mae hynny wedi creu gofod, os liciwch chi, a mae'r gofod hynny wedi cael ei lenwi gan bobl fel chi yn rhoi'r amser i'r gwasanaethau, a rhoi'r gwasanaethau oll bwysig yma i bobl sydd yn dibynnu arnyn nhw. Da ni'n gwybod am y gwaith da mae Mantell Gwynedd yn gwneud, er enghraifft. Ryw thefnos yn ôl, 2 wythnos o'n i'n cael y fraint o agor arddangosfa'n dangos y fan symudol sy'n mynd o gwmpas Gwynedd yn darparu ac yn rhoi gwybodaeth i bawb o gwahanol gwasanaethau sydd wedi cael. Ac yn ddiddorol iawn, dwi'n meddwl hwnnw'n y bala ar y cyd efo y fersiwn sydd ddim bach hefyd y fan honno. Yn y fan honno, sori, sôn am babiau. Ond mae o'n bwysig, wrth gwrs, nid yn unig o fewn cefn gwlad, ond wrth gwrs mewn gyswllt gynesig hefyd. Mae pob un ohono ni angen gwasanaethau lle bynnag yn ni'n byw. Ond wrth reswm, mae darparu gwasanaethau mewn lle gwledig yn anoddach, beth bynnag ac yn aml iawn, yn drytach hefyd. Felly dyna chydig o'r sialensau o'n blaena ni yn y byd gwleidyddol yn y flynyddoedd anodd sy'n o'n blaena ni. Ac dwi'n sylweddoli gyda llaw nad ydy beth yn hawdd ar y sector wirfoddol. Da ni gyd fel gwleidyddion yn dweud, diolch yn fawr iawn i chi am hyn a'r llall. A da chi wedyn yn gofyn am dymryn o gymorth, ac yn anffodus, yn amlach na beidio, mae'r drws yn cael, a mae'n amosib rhoi chi i barhau y gwaith hwnnw. Ond dychmygwch chi gyda chi ddim yn gwneud gwaith da chi'n gwneud. Gymaint ysa wladwriaeth wedyn yn gorfod talu i ddarparu gwasanaethau rheini. Mae'n angredadwy y maint o waith da chi'n gwneud. Ac dwi eisiau bod Betty a pob un ohono ni yn gwerthfawrogi yr hyn da chi wedi gwneud dros y blynyddoedd ac yn parhau i wneud. A beth sy'n anhygoel i mi bod pobl yn gallu gwirfoddoli a bod mor driw i'r achos maen nhw'n gynrychioli trwy law a trwy law a than fel ei gilydd. Felly mae o yn eithriadol o bwysig ac wrth gwrs o edrych lle da ni rwan mae'n mynd i fod yn fwy bwysig. Dwi'n mynd i sôn am wleidyddiaeth leidiol, achos nid heddiw di'r amser i drafod edrych chi. Ond yn sicr, mae'r wleidyddiaeth yn mynd i cael ei thorri nôl am ba bynnag reswm boed o arian neu os oes yna reswm arall dwi ddim yn gwybod nag am hynny. Mae'r wleidyddiaeth yn mynd i cael ei ffario nôl a mi fydd yna fwy o ddibyniaeth o bobl fel chitha yn y dyfodol agos. Ac felly, mae'n galondid i mi bod y sector wirfoddol mor brysur
a mor iach os gael ei fel yng Ngwynedd ac yn y rhan yma'r byd, oherwydd mi da ni gyd yn dibynnu arna chi,